아야, 네. 먼저 준주 수배 리우. 아니, Mm, 수배 리우는 아니 철라 니생 수바 세디카들레 요레스. ujú. Ok, y vamos a continuar con nuestro estudio de la adopción de la conducta de los bodhisattvas, particularmente en la parte, vamos a continuar con, estamos en el capítulo 6, el capítulo de la paciencia, en la sección de la refutación al yo independiente y al principio fundamental de los enumeradores. Vamos a comenzar con la estrofa 27. 아야, 다디 수배 리우데 아니 베 미세기 다 개침보. 로. 나네 지야기 다 개침보 쉬브지레스. 수바 공예스디. 로. Ujú. Y este capítulo de la paciencia es un capítulo sumamente popular, sumamente importante, porque nos da muchas instrucciones de cómo poner en práctica este cultivo de la paciencia. 간데레스나 아니 지 세바 공바당 잠바 공바스데로 도주 페니 세바 공나 페니 잠바 Ujú, 공나 페니 상나타 아니 콘로케나 니미 ujú, 콘로스데 아니 베셈 뚜니에닝게 콘로테체 셈 ujú, 기부소냐게 아니 세바스데다 잠바스도 어토줄 상당고요레스 로 ujú, ujú. ¿Y cómo va a hacer esto? Pues nos va a decir cómo se cultiva la paciencia, cómo se cultiva el amor bondadoso, y lo va a hacer primero dándonos los beneficios. ¿Cuáles son los beneficios de cultivar la paciencia? ¿Cuáles son los beneficios de cultivar el amor amoroso? Y también comprender cuáles son los defectos del enfado, cómo este enfado perturba nuestra mente. Así, viendo estos beneficios y defectos, vamos a querer cultivar la paciencia y el amor bondadoso en nuestra mente. 어디리 아란조다 아 니리 다 니리 메제 나라 아니 지 콘로세데 오네 지 니미 쳬보 그러봐 Ujú, 콘도 세대베 님이 쳐보질라 아니 제야잖아 콘도 마제베 톱시 털남제고 요레스 콘도 mm, 마제베 털남데체 아니 털남데 토네 아니 버지 걸리걸리 셈 기분이야 셈 시디 그거와 ujú, 어셈 시디 시디니 털남데체 안도스로 요레스 ujú. Y lo que pasa es que si nosotros diariamente estamos en nuestra vida, perdón, si nosotros en nuestra vida diaria estamos constantemente enojándonos, esto pues es una gran falta. Así que lo que queremos es ver los métodos por medio de los cuales vamos a ponerle un alto a este enfado y poco a poco, por medio de la aplicación de los diferentes poderes, vamos a ser capaces de llegar a una mente feliz, a la paz y bienestar mentales. Pero esto 어디 se hace por medio de poner en práctica este procedimiento. Ujú, 어디래 다 콘도세데 녀몽 지다랍치 녀몽 지다랍치 가라 안 콘도세 요레스 아니 ujú, 메자세데 녀몽 지다바치 요레스 알아 ujú. Y tenemos que de las aflicciones mentales, el enfado es una de las más burdas y fuertes, mientras que el apego es burda, pero es más, ¿cómo se llama? Sneaky. 어디래 다 녀몽 mambaji 예베네 다 콘도세데 지다바치 소인자 다티 녀 콘도게 에 콘도 야 마제베 치 녀야게 치도 아니 서바 공예시 톱티 톱nom제 요레스 알아 Ok. Ajá. Entonces, como decíamos, para ponerle alto a estas aflicciones mentales que son burdas, entre las que tenemos particularmente el enfado, para hacer que no generemos enfado, necesitamos cultivar la paciencia y lo hacemos por medio de este método. 어디래 다 콘도세데라 콘도 라바 Ujú, 콘도 카모 세라 콘도 ujú, 문주와 세르다
알아도 콘도 라바 또도 알아도 뽕투예지레스. Ujú. Y bueno, también incluso dentro del enfado mismo tenemos el enfado burdo y el enfado sutil, pero el que nos vamos a abocar en primer lugar es a este enfado burdo. 그다음 알아도 뇨모라 차라. Ujú, 뇨모 참모 뇨모 라바스기도 대신도 오늘 콘로라에 콘로 라바. 콘로 ujú, 참모 근데 녀래 어떠스나다 알아도 녀네체도 콘로 라바데. 콘로 ujú, 문주와 라바데 알아도 ujú, 어디 안 도저 공예란 세바 공예당 아니 잠바 공예디 녀네체 ujú. 그래. Ok. Y como decíamos, igual que las aflicciones mentales, hay las aflicciones burdas y las aflicciones sutiles. También el propio enfado tiene su manifestación burda y su manifestación sutil. Pero lo que queremos hacer en nuestra práctica es primero ponerle un alto a este enfado que se expresa manifiestamente, que es muy burdo, y para eso necesitamos el cultivo de la paciencia y el amor bondadoso. 아야. 다 데 콘로세지 콘로세데 셈 뇨모베 심주지라 콘로세게 말이야. 심주지체. 아니 콘로세세 유이체. 아니 콘로사바부 간사체 송국도 콘로세세 유. 아니 콘로세세 유티체. 아니 콘로사바부 간사체네 송국도 와스. Ujú. Y tenemos que el enfado es una aflicción, no es una mente principal, sino es una aflicción y está dirigido a tres objetos en particular. Está dirigido a quien nos daña, a quien nos hace, a quien daña a quien queremos y a quien evita que tengamos lo que deseamos. 아다 대신도 아니 세바스체. 아니 Ujú, 세바 찐년이 간 세바 세바 kumse 유체. 세바 제바보 간다 숨 간사 숨국도가 거 캐지를 숨국도가 ok, Yanker, ¿de quién? ¿Qué papo? 세바 공사 공바부 유체 아니 세바 공바부 간사 코라체 아니 세베 모스체 너 Ok. Perdón. Entonces, ahí me equivoqué. Y del mismo modo que tenemos que entender del enfado, ¿cuál es su función? ¿Quién lo, mm, quién lo genera o cómo es el individuo que lo genera? Y cuál es su naturaleza. Del mismo modo, cuando hablamos de la paciencia, necesitamos entender los mismos puntos, cuál es el propósito de la paciencia, cómo es el individuo que lo genera y cuál es la naturaleza de esta paciencia. 다 콘도 사바바 콘도 제사 유스고 그게 콜라 서기도스 멘필은 누구주체 Ujú, 콜라 나 콘도 서기도스 로거라 안 콜라 안 콘도 서기도스 로거라 봐 ujú, 코스들 코스데 코에 품부들이베 아니 라바리베 깜바리베 슬로나 아니 ok, 코치 이 코레 세베이나 아니 춘니에 메데치로와 ujú, ujú. Ok, entonces primero vamos a ver sobre este objeto que es lo que nos genera el enfado. Entonces, por ejemplo, alguien nos molesta y decimos, pues es que esa persona me molesta, esa persona me hace enojar. Pero cuando hablamos de esa persona, él o ella, ¿dónde están? ¿A qué nos referimos? ¿Nos referimos a los agregados o nos referimos al brazo o nos referimos a la pierna? ¿Dónde está exactamente esa persona a la que nos referimos? Y cuando buscamos esa persona, no la encontramos. 오다 디레체네다 제바 제제 코르 파체바이나 아니 Ujú, 갖고 있다 제네 니에 메바 시거라 따니 제네 아니 ujú. 니에 미루스 세시로와 Entonces, ese es el primer punto en el que debemos fijarnos, que identificamos algo que nos molesta, pero cuando realmente buscamos a eso, cuando lo examinamos, no lo encontramos. Así que por medio de la examinación no encontramos el objeto que nos enfada, que nos hace enfadar. 다 어디 뭐 등으로 시나 딱콘 어디제 다 먼저 다 디레 다
데레 셜가 니시더디 와 Ujú. 셜가 니시더디 레도 와 셜가 니시더디들 가르송교레스나 응을라 셰션디그로 다 아니 치리바스 남바 치리스 니여라 나다 치스니 세거라 치리바스데라 남아 머닝겐데라 치리바스거라 치리바스데라 아니 단제바당 지부바당 리버쳔바당 아니 장배바스데데 오다 된데기 치리베 둔다 이den에 된데 두숭여라 냐마 세메 쇼네 세만나리 쇼네 파 까야 치리바도서 둔다 이den에 그러와 둔다 이den에 안 치리바도zor라 아니 te caso, case yindi, ane wadu solo sugare. Ok, muy bien. Y continuando con nuestro texto, vamos a la estrofa 27, donde se hace un debate con los no budistas. Entonces tenemos estas dos facciones. Tenemos los budistas y los no budistas. Y dentro de de los no budistas tenemos diferentes escuelas, seguidores de diferentes principios filosóficos, de las que tenemos 3 que son ejemplificadores y después, chibulpa, ese no me acuerdo cómo se dice en español, y después tenemos otro que son los lógicos. Pero ahora vamos a ver el punto de vista de los lógicos y esta clasificación de los no budistas la podemos encontrar según el Pramana Nirvantika, que nos da las diferentes clasificaciones de los no budistas. Tati, chiruba de samadaga, ane, ta, terwa, Ajá. ta, jeden koba bandenyangi, ta Ujú, shiri kibu kялanye, taji ujú, rawa chingi, ta yores, terwa, ujú. sa, Y, ta si yores, sendere, jeden koba bandeba, ta shiri kibu din deba, taji rawa chingi, ta deba, sigore, wadin denyadanga dire, sigore. ujú, y es Pramana Nirvática. Ay, olvídenselo. Y la gracia que tienen estos no budistas es que tienen las visiones extremas. ¿A qué nos referimos con la visión extrema? Tienen la visión extrema de la existencia, empezando porque hay un Dios o un principio creador y a su vez este principio creador puede dar al lugar a individuos o el mismo tener las características de ser unitario, permanente e independiente. Pero estas 3 son visiones extremas. 아야, 다 마블로 먹었지 마블로 처럼 좀 거냐. 다디 셜가 니슈. Ujú, 서디 되게 셜가 찌다. 세건 두부디 말로다. ujú. 세건 두도 와 어디 삼말로. Tagara. Ujú. Y entonces vamos a leer los siguientes 6 versos que pertenecen a la estrofa 27 y 2 de la 28, que dicen: aquello referido como la sustancia primigenia y aquello designado como yo no surgen por pensar deliberadamente voy a producirme. Aquello que no ha surgido no existe. Entonces, ¿qué es lo que puede desear surgir? 셜가 슈 세건 두로베. Lau. 어디래? 어다 데라 다 되게 세건 두고나라. 되게 치르베긴데 야게. Ujú, 치르반 돼야게. 치르바 코선 다니 담는 해. 치르바 코선 되바데. 다스 간데 어디 시거래. 어디 시거래. 다 가르스 거래스나 조세대로 조세대 다시리 기부들라 조시거려. 어디 ujú. 딱봐 어디 답에 딱봐래로 그래. 티 믿어봐 말이 딱봐래. Tagara. 어? 음. Y aquí tenemos un resumen de lo que afirman o de los principios filosóficos que aceptan estos no budistas. Podemos decir que aquí está el resumen de su visión. ¿A qué nos referimos? Tenemos en la primera línea, tenemos esta sustancia primigenia o principio o fundamental, también lo llamaría, que es un elemento permanente, no es impermanente, sino aceptan que es permanente. 어다 된데게 다시리 기부세대 애니베 믿어봐 말해. 딱봐래. 조메 말해. 찐 조길라 뜨고 말해라 그래.
¿verdad? Ujú. Y entonces este ser, que es la sustancia primigenia, el principio fundamental, es un ser permanente, no es impermanente, no obedece, perdón, es inmutable y además no está supeditado a causas y condiciones. 다 된저왜 다시리 기버스데 고 마제바레스 겨워메바레스로 겨워메바스나 교나 찐라 마제바이나 마제바스 마제베 치리스 거래. Ujú. Y además, como decíamos, es un principio, ¿cómo decirlo? Hay una palabra en español, pero no me acuerdo, pero es no creado. Ajá. ¿Qué quiere decir? Puesto que no es creado, no proviene de causas y condiciones. 다 알아도 넘버 산제게 쓰고래. 다시리 기부디 아니 지나서 어 따바레스기도 이네 코란 레부지야 유세데 리기 말했어. 따바니나 레부지야 야 말했지. 팔로 따바니나 아니 교단 깬라 마데바 안 레부지야 야 말했어. 니네레 코나도 따바니 바이네 레부지야 야레스로. 코란소. Ujú, ujú. Pero cuando lo confrontamos con la visión de los budistas, dicen, bueno, ustedes están proponiendo la existencia de esta sustancia primigenia o principio fundamental que dicen que es algo permanente. Pero si algo es permanente, y como permanente no proviene de causas y condiciones, tampoco puede generar resultados, tampoco puede dar ningún fruto por su condición de permanente. Sin embargo, lo que ustedes están diciendo es que este principio fundamental, a pesar de ser permanente, sí da resultados o sí da frutos. 다 마지바니네레 바치 교단 깬라 메다바 마니바니네레 아니 코 레부지 끼그레스 라바니나 다 간텐데레스 안 치랑이 센카 템바디 랍샤레 러 센카 텐데 치랑 랍샤레스. Ujú. Entonces dice, bueno, pues si decimos que no es producido, que no está supeditado a causas ni condiciones, pero ustedes además dicen que sí puede generar frutos, pues ¿cómo es esto? Y de eso se trata estas 6 versos. 어디서 다 치랑을 준제 상당에 민도스로 준제 상당 안 치랑게 센카 템바지 랍샤도 마도지기 이따제 제치 민도스라. Entonces, lo que está diciendo ahí es, bueno, en realidad no se han puesto a reflexionar en estos razonamientos, o sea, nomás lo están diciendo por decir, pero ni se les ocurre ponerse a reflexionar de cómo puede producir, cómo podría ocurrir esto. 신문에르지는 안에 센르페 리베 따제체 아니 리베 따제체 레 마리 준제산 탄 찍을때 저런 준제산 민두가 안 저런가 센카 템바디 만 랍샤도 딘디기 마레 에슬라브레로. Ah, y entonces dice, bueno, pues ustedes nada más no se han puesto a analizar por medio de la lógica cómo puede ser esto. No se han puesto a analizar esto, a pensar en estos razonamientos, entonces nada más lo están diciendo por decir y eso no se vale. 어디서 단단한 단 니바디인데 사자 니바디 사자 니발레스. Ujú. 니바 Ahí, Sherry. 시르기 시르기 기부 유라 라마도 론치바 가바. 다 시르기 기부 유른 주바 디시 조단 찐라 마데베 라마기 주에지 주그레스 로어 콘 어디든 주에야 마레스 주기라 마데베 라마지 주에야 마르 티카고 어디 가바. Ujú. Y ahora vamos a seguir al siguiente encabezado, que es 2, refutación de que el ser de conocimiento, que es el fruto de este principio fundamental, refutación de que el ser de conocimiento experimenta los objetos de forma independiente. Entonces, también se está proponiendo que el ser de conocimiento es un ente independiente, es decir, que no obedece a causas y condiciones, pero ahora vamos a refutar ese posicionamiento. 어디지 다 신인도 딜러다. Ujú. Y si estuviese permanentemente captando su objeto, nunca cesaría de hacerlo. 어다 데리 제단 다 디스 거다. 다파 가바스 다 런루고 파 런루게 파 쯔바 다 신디디바 코는 파 추리바 로거래. 다 저런 게 시리 기부 다 시리 기부도 유런 주버 디스
주단 진라 마도 라오 거든 주리 시기도 와스 주바 있나 아니 뒤다도 주바치다 뒤다도 아니 먼저 거 주고 예를 주단 진라 마도 보나 아니 거디는 주 대지다 아니 거디는 먼저 gen지 그래라 그다 이라 따도 인조베 가바 주와 마이스 아니 제가 깨와당 가와스 야마를 거디는 주 대로 왔어. Ujú, ujú. Y lo que decimos aquí es una refutación. Entonces va a ser una refutación por medio del sistema filosófico que sigue a Shantideva y lo que dice es, ok, ustedes están hablando de este ser de conocimiento que opera o que aprehende los fenómenos. Pero, ¿cómo es que aprende los fenómenos o cómo es que deja de aprenderlos? Porque habíamos quedado que es un ser permanente, entonces todo el tiempo está haciendo lo que hace, entonces sería o todo el tiempo está aprendiendo estos objetos o todo el tiempo no los está aprendiendo. Pero como además habíamos dicho que este ser es independiente, entonces que no obedece a causas ni condiciones, ¿qué es lo que haría que aprendiera algo? ¿Qué es lo que haría que no aprendiera algo? Porque no tiene nada que ver con causas ni condiciones. 가스드나 끼네 담보지 아니 가기어 말을 저기 아제 바이나 가야 요 말을 러러 아니 그거는 어디서나 제다 제와다 저나 다시리 기부디 제와 제에 요 말이 가야 요 말. 그 따바니 베시르 따발라 제와 요 말이 가바 요 말. 왔을 어디. Y también para que se pudiera detener de hacer algo, quiere decir que tuvo que comenzar a hacer algo para que lo podamos, para que si lo podamos frenar, tendría en primer lugar que empezar, pero no hay ni comienzo ni fin. ¿Por qué? Pues porque habíamos dicho que era permanente. Entonces no hay no hay nada que lo haga comenzar, no hay nada que lo haga terminar. 어디지? 다 니버데 다 리버쳔바 다 단자반 저 조선 다 치르반의 리버쳔바 까그래. 네. Ujú. 리버쳔바 어디 니바스도 통송. Sí. Y ahora vamos al siguiente punto, que es la refutación de los... Ay, ya me acordé. ¿Se acuerdan que no sabía la escuela? Samkhya, es la escuela Samkhya la que acabamos de refutar. Ok, ahora estamos en el punto número 2, que es refutación al yo independiente de los lógicos, que es la siguiente escuela de pensamiento. Esto se llama 어. Nayayika en sánscrito. 어디 단데 니바 사자 니바고서 Ujú, 리버쳔베 다 라마도 가발라 숨 딱바에 ujú, 리브께와 미데베 따따바 있는 리브께면 따바 리브께와 미데바다 깬라 때바 미데바 깬다 자와 미데바오 사자 숨 ujú. 어디 Y ahora, esta refutación al yo independiente de los lógicos consta de 3 partes que dice, es inadmisible que algo permanente produzca un resultado, es inadmisible que dependa de condiciones, no puede estar relacionado con las condiciones. 알아서 더지 미다 동에 동 담이서 미다 동에 템바시는 템바시 캐주 미다 동에 동 담이서 도와 어디 Ujú. 다음에 봐도 떠지랑 중에 동에 다음에 봤어 그래. 떠지랑 중 동에 다 쓰거래. Gonda, gonda, dene, mita, duñe, dame, toni, ane. 미다 미다 동아 다음에서 미다 동아와 동 다음에 동에 dembe 캐주 여러 Ujú, 와 ujú, 미다 동아 동 다음에서 와 ujú, ujú. 어디든 동아 세디 떠지랑 중에 다게 동아 세디를. Ah, tachirangua. Tagarán. Ok, muy bien. Y de aquí nos estamos refiriendo. ¿Se acuerdan que en las 4 verdades de los nobles, la primera verdad, la verdad de sufrimiento, tiene 4 características, que son impermanente, sufrimiento, sin identidad y vacío? Aquí, por vacío, nos estamos refiriendo a estos 3 puntos. Vacío de ser permanente, unitario e independiente. 동아 세디가 동다 다미스 동아다 다미니 여러 와 Ujú, 다음에 세대 강사기 다음에 다음에 봤을라 아니 배 진요라 다 똥세대 tagarán, 떠지랑 중에 똥 왔어 따봐 tagarán. 떡배 Ujú. 똥 어디서 Y ven, aquí hay esta división.
tenemos por un lado que es vacío y por el otro carente de identidad. Cuando nos referimos a que es carente de identidad, nos estamos refiriendo carente de un individuo carente de identidad verdadera o de sustancia verdadera, mientras que cuando decimos vacío nos referimos a estos tres puntos, que es vacío de ser permanente, unitario y independiente. 맞아. 다디네 다 담보지 다 사자 담보들이다. 답에 리부지와 미대바니 다 딱보이는 리부지에 매로 답에 리부지와 미대바니 리버쳔베 다 수당 땅외도 되진 다 세대 강사디 쓰고로와 아니 Ujú, 강사스디 수젠레스 엔 딱바레로리 수어레 딱바레로리 ujú. Ok. Y ahora tenemos el primer encabezado que dice, es inadmisible que algo permanente produzca un resultado. Y dice, los lógicos afirman un yo, es decir, al individuo, que tiene forma y es una funcionalidad permanente. Entonces tenemos esto, el individuo es algo sustancial, algo que tiene forma y además es permanente. 어다 딘저웨게 다 수님바 말아주 다디 수 말해봐 말아주 넘버 상게라 다디 수 말해봐 다디 니민디지르봐 Ujú. 다디 아니 수에 말이 나시디 수거라 나 요세디 아니 수에 말이 시바 말해라 니민디지르봐 다 리버점게 다디 아니 수젠레 Está 딱바레 로도와 Aquí vemos una gran diferencia. Para estos lógicos, el yo es algo sustancial, algo que tiene una forma material, mientras que para nosotros budistas, cuando pensamos en el yo, no pensamos en algo material, sino en algo en algo inmaterial, en algo no compuesto. Pero aquí es un punto muy importante ver que para ellos, los lógicos, el yo es algo sustancial. 제가 수 세대랑아 마도 요마라 되다 수랑아 마도 봐라 수 다티 로레자 어떤 것이 수든 것이 마도 요마라 수라 Y por forma material nos estamos refiriendo a forma, sonido, olor y demás. 어디로 어디 디스거라 지나 다 어디 다 손대 봐 무슨 따바님보다 안 될라 내봐 제베지 될라 Ujú, 내봐 서게반데도 다 어디지 다 와도 마 리버진베 다 가야 되리 다 셔가 죽으디로다 ujú. 니스터거리 Nishu Sagutaran. Entonces, decíamos que estos lógicos afirman que tiene forma y una funcionalidad permanente y dicen que crea daño. Y vamos a la primera mitad de la estrofa 29 que dice, además, si este yo fuese permanente, sería claramente inerte como el espacio. Esta es la refutación. 다 리버진베 수 알아도 수 로거라 남발 수 로거라 어레스 다 세디 따바레스 Ujú, 따바레데 이네레 콘 제부지에 요르다스 그런가 베난 두마제기 난가라 두마제 난가 따바레 와스 지금 두마제 난가라 파 난가라 안주 파 티치기도가 된지 니기도 와서 파 난가라 파 남르 줘야다 자 주도 줘야다 지기도 어디 치바레 라오르다 수 ujú. Y lo que está diciendo esto, lo están diciendo los budistas a los lógicos que están afirmando este yo que es permanente. Entonces dice, bueno, pero si este yo es permanente, es imposible que dé resultados, es imposible que dé frutos, porque entonces sería como este espacio vacío, carente de partículas, como el espacio, como el cielo, por donde vuelan los aviones, por donde vuelan los pájaros, donde no hay absolutamente nada, pero eso es como sería siendo permanente. 제가 난가세디 안아서 토 난가세 똥바디를 써 그러는데 털에 난가 털에서 터바다 레바 메바들라 난가스 거라 난가세디 La verdad. Ujú. Y eso es generalmente a lo que nos referimos con espacio, a esta entidad vacía, carente de obstrucciones o carente de materia, o 어 libre de... 제가 터바다 레바 메들라 코 거디네 터바다 레바 메다가 따바랑 이제 대기를 말에 코 요런에 제요 말을라 그죠 Ujú,
Ujú. Y como entonces este yo permanente sería algo carente de obstrucciones, carente de materia, también sería inmutable. dice, da di yo marista. Da ni ba kin la te ba mi des. Da ba ni na kin la te ya maris. Kin ma te ba ni go res de. No. ¿La verdad? Y siguiente encabezado que dice es inadmisible que dependa de condiciones. Por supuesto, si algo es permanente, no obedece a condiciones. Or ni ba kin la te ba mi de ba ne. Ra yin ngo ta jang che ba mi se ba da de re. Da kin la ma de ba ni da. Da ba ko ra ngo ko ta ba re ba. Jo me re ba. Ani ngo ani kin da che ba ni ne le. Ko la jo re yo ke yo ma res. Ko ta ba re ba. Ya. Ujú. Kin la te ba yo ma res. Entonces, aquí lo que estamos diciendo es, si algo es permanente, pues es inmutable, no depende de condiciones, no depende de circunstancias. Estas circunstancias no lo hacen cambiar, puesto que es permanente. 얘네 치르바 리바 젬베 수츠바 찌거다 Ujú, 레스 따바 코랑 어 코랑 따바 레스 어 코랑 따바 다지 따지랑 다 코랑 어디 따바레데 그러 찌다 채바이나 콜란 레부 찌 레스 라고래 레부 ujú. 찌와라 레부 Y 찌 제나스 찌 레로 어디래 Pero aquí se sigue un debate de estos no budistas que insisten. Aunque su naturaleza es permanente, si este ser cumple con las condiciones, entonces puede producir un resultado. 아야 단니네마 숄가 시 숄가 찌 라에도 어디 Sí, 저걸 yo va. 시 지금 시디 말라다 어디게 다 콜네다 콜 찌 레스 라나 찌라 때네 찌 레스나 다 내줘 버린디 Ujú. 시나스 Entonces, las siguientes cuatro versos nos van a hablar de cómo piensan que tienen resultados a partir de condiciones. Dice, e incluso en contacto con otros factores, siendo inmutable, ¿cómo podrían estos afectarle? 30. Si cuando otros factores actúan, permanece tal como estaba antes, ¿cómo esos factores lo han influido? 아야, 따다가 시간 시도가 되게 아니 그 로선英文 커지다 되게 지부 받게 되게 리버천 받게 따바 코랑 어 코랑 요요 말도 니진 셴바다 투나 아니 콜은 리버티그레스 라르와 Ujú, 대진 셴바 투네레 리버티 요 말스 네 저런 따바 찐다 쳐봐 미세베 시스타 대요래 따바이나 찐다 쳐봐 시에 요거 요 말이라 따바 찐다 쳐봐 미세베 시스 ujú, ujú. Entonces, fíjense qué interesante es el pensamiento de esta escuela, porque dice que a pesar de que algo sea inmutable, cuando se encuentra con las condiciones adecuadas, esto le permiten producir un resultado. Pero realmente esto no puede ser así porque si algo es permanente, es decir, no está supeditado a las condiciones, a las circunstancias, entonces estas condiciones no le podrían hacer producir resultados. 게다가 다 그런 게 그런 당분에 그런 게딱 봐. 제랑 거라. 나 그런 게 Ujú, 매진 제제 그런 게 깔아줘네. 아니 끼다 차약 치도 제바이나 트라디 되메레스. 깔아줘도 된다요 말이스. ujú, ujú. Y lo que está diciendo es, bueno, ustedes propusieron que en un principio esta esencia o esta esencia del yo es algo permanente. Esto lo dijeron ustedes al principio, pero ahora están esforzándose en insistir de que, bueno, si se encuentra con las condiciones apropiadas, puede producir algo, pero esto simplemente no tiene sentido. 게시스 거다. 게시 그런 낀다 쳐바이네. 곧 그런 콜은 요 가야 되기 말이스. 그런 거 답에 그런 거 그런 요게 되기 말이라. 게시 낀다 쳐바이나양 콜은 요 되기 말이스. Ujú. Y lo que pasa es, entonces, si acaso, o como dice aquí, e incluso en contacto con estos otros factores, con estas circunstancias, sí, aunque se encuentre con estas circunstancias, puesto que es permanente, no lo harían cambiar. 준세 가르에서나 나
다 세대 거리네 딱과 템포 쉽대 아니 풍부도 좀 좋은 알아 왔어 풍부도 Ujú, 거 미다바체 안 제적인 좋은로 저런 다디 템포 쉽 샤되기도 왔어 ujú, 다디 따바님이 실수로 ujú. ¿Y cuál es la razón para decir esto? Pues porque si algo es permanente, quiere decir que es completamente estable, que entonces no es como los agregados que son mutables, que cambian momento a momento, sino que no pasa, no importa qué, con qué se encuentre, como es completamente estable, va a ser inmutable porque es permanente. 다디 좋으면 실이 다 좋으면 봐타서 다 좋아타서 좋으면 와니 봐타 다 띵기 아니 펜버 쳐와 있네래 다들 띵기 펜버 쳐와 있네래 다들은 리브지야 야 말이라 Ujú, ujú. Entonces, si decimos que esto es algo, algo inmutable, no importa cuánto traten de influirlo las circunstancias, no pueden hacer que produzca un resultado. 다 간신나 콜란 리브 메게와데 아니 저런게 캔리디다 딱다레스 제게 좋으면 런신지 캬랑라 와서 거래 다스 Ujú, 좋으면 런신지 캬랑인자 다 리브지야게 자신나서 태요 말이스 ujú. Entonces, tenemos, por lo tanto, que es incapaz de producir resultados porque decíamos que por naturaleza es algo inmutable. 어디체 다디 까바치 도체 다숨바 다 찐단 제와 메바 다 찐단 제와 야 말이라 다 따바다 찐다 찐 제와 야 말이 숨바 찐단 Ujú, 제와 메바 니스 수거래 ujú. Bueno, entonces con esto queda la refutación de que no depende de condiciones. Y ahora vamos al tercer punto, que es no puede estar relacionado con las condiciones. 어다 어르 주베 펜바 메지 장스 다 다티 다고 다디 따바스노 코랑 어바어 주은 로야 키자 미다바는 신원 주은 로야게 아니 펜도 지금 말이스 어느 펜도 펜도 지금 해봐 인자 아니 그 찐다 트래싱 말이라 Ujú. Ok, y entonces ahora el debate dice, el yo no facilita una acción que está en su propia naturaleza, ya que esta acción es una entidad diferente de el yo. Entonces lo que están diciendo es que este yo no, no beneficia, no hace más fácil que se haga una acción porque son cosas distintas, son entidades distintas. 다 코에 접어서거든. 너 소소 우주적거래. 그래서 Ujú, 그 찌찌기지 좋은 로체 아니 팬도도 지기 오면도 저게 팬도 지기래 해라다. 팬도 지기래. 찌찌기지 좋은 로야게 아니 팬도 지기 말해 되니 이게 팬도 그래 해라 그래. 팬도 제도 신나 쓰다가. De Kawadu. Ah, 어. Sense Doshena. 어. Ok, ajá. Entonces, simplemente, ello no facilita una acción que está en su propia naturaleza, ya que esta acción es una entidad diferente de el yo. Porque entonces lo que estamos viendo aquí es que sí es algo que está cambiando, que es algo mutable, porque es algo que cambia momento a momento. 팬도 딱 내가도 팬도 지버려 팬도 팬으로 Bien, 팬도 팬바 신 제도 신나 대냥 미대디스 나 걔나 팬바 신 제도 시도 되게 되게 말이라 되게 말해 시나 런룩 선디디가 런룩 되게 ujú. 말했어 Y entonces lo que está diciendo este Shantideva es, no, lo que están diciendo no tiene sentido, no lo podemos admitir, según su 아야 sistema filosófico. 맞다 다디 대냥 미대디 미대바 타 세대다 시간이 이 Ujú, 제바 어디 흔들러다 ujú. Y aquí lo que dice es, dicen que son agentes del yo, pero ¿qué conexión puede haber entre ellos? 어야 단데리 디 제바 디니노스 제와 조와 간시 예스 다 디스거라 다 따바데 다스 따바스거라 더지랑 와지고 다 디스 제부 제와 지고 펜 토야 준 야마레스거라 제부지에 펜 토야 메디 아다 더지랑 와지 다들라 조 메베 치스 제제진 조 메베 치스거라 그러 Ajá. Entonces, lo que estamos diciendo aquí es,
que este yo, que es permanente, unitario y permanente, unitario e independiente, es incapaz de realizar funciones. ¿Por qué? Pues porque es inmutable. Entonces, no importa cuánto insistan, por su cualidad de inmutable, no podría realizar acciones. 제부 세디 줄라 되네 제부 셔거레스 제가 준제 세디 줄라 되네 제부인다 코니 핀지 뜨고요 때 Ujú, 다디 어 뜨고요 말레스 제가 준제 ujú. 거쳐 말레러 Y ¿por qué? Cuando estamos hablando de un efecto, de un resultado, de un fruto, esto tiene que ver con causas y condiciones. Es algo que se da debido a causas y condiciones. Entonces, cuando hablamos de causas, tenemos un resultado. Cuando hablamos de un resultado, tenemos causas. Pero como esto es independiente, tampoco tendría nada que ver, tampoco obedecería a causas y condiciones. 어다 근데 제와스도 근데 제와디 가레스나 아니 최 늦게 최 관이 발라 아니 대중적인 제와다 다 진진 제와스요 제가 다 대중적인 제와세디 교단 제보이나 대중적인 제와니고 그래스 제가 Ujú. 다디 따바레 와스 아니 대중적인 제와야 말이라 그래 ¿Y qué relación podría haber? Porque se establece una relación, o sea, tendrían entre el yo y su efecto o la acción que haya hecho, tendría que haber una relación de causa y efecto, pero aquí, ¿cómo podría establecerse esta relación de causa y efecto? Partiendo de la idea de que este yo es permanente y no obedece 아이스나 a causas ni 최 condiciones. 최 간데 진보네 아니 뭐 집엔 제와 아니 뭐 타다인 제와 제와는 니모도 요 말이스 아뭐 Ujú. 지기 제와 아뭐 타다인 제와니 고레스 Está grande. Ujú. Porque además todos los fenómenos los podemos dividir en dos categorías. O sea, una de las formas sería que son entidades singulares, es decir, que son lo mismo, o que son entidades separadas, es decir, que dos cosas son distintas. Entonces, 어제는 다 다지 랑신기 기랑 치료바 기랑 좀 돼야 다 세대 뭐지긴 저에 레면도 뭐 타다긴 저에 레면도 니가래 está grande. Ujú. Pero entonces este yo que es permanente, unitario e independiente que afirman los no budistas, no podemos decir que sea un fenómeno singular, pero no podemos decir que sea un fenómeno diferenciado. 딱 깔다 또 야고 상 알더기네 뭐 셰이디 상 야고다나 다 시리 다 간사 따지랑 어제 다디 삐 야고지 까요래 다까 Ajá. 가봐 디까요래 Entonces, cuando nos ponemos realmente a contemplar, a reflexionar sobre estos razonamientos, vemos que hay refutaciones muy puntuales respecto a este ser de conocimiento que proponen los no budistas. 다 치료받아 저바 쯧쯧 다 치료받아 알레 다 디제넨 지민도 디제넨 지민도 다 가르시 로그나 상체 다 사는 망고 땅고 차래 어디 차래 Ajá, entonces lo que está haciendo aquí es un debate con estos no budistas que dicen, bueno, pues si dices que pasa esto, pues no, no está bien. Pero si afirmas que pasa aquello, tampoco está bien. Entonces nos invita a reflexionar sobre estos pensamientos para refutar a este yo permanente. 와다디 다디네마 추셔르 다디네마 다시리 다디 치료베 다디 가바체 된난데 다디네 숨바세데 Ajá. Y ya, con esto terminamos todo este debate sobre, perdón, los seres de conocimiento de los no budistas. Ahora vamos al punto número 3. 아야 다다 지다 니네 콘도 디스거래 단 로와스데 아나존 로와 신제스데 쭈바 로와 신제디 쭈바도 쭈바레스 거래 쭈바 두스카레 코 쭈바스데 예지지 템바체 엔 쭈바 예체 자야에 수르체 로치 어 쭈바 하고 이러와 신제 등의 쭈바도 쭈바를 지레로 그래 쭈바도 쭈바를 래 제다 신제라 안에 콘도 사이게 누가 아세 시셰르다 Pero entonces vamos al punto número 3 que regresa
al tema sobre el enfado. Y el punto número 3 se llama, al comprender que todos los seres son como emanaciones mágicas, el enfado resulta ilógico. Lo que quiere que entendemos por estas emanaciones mágicas, pues que se conjugan una serie de circunstancias en un momento y aparece algo. Se ve como que aparece algo, pero eso puede durar un instante y desaparece. Entonces, lo que nos propone aquí es que todos los seres migrantes, todos estos seres que pueden ser nuestro objeto de enfado, son igual que las emanaciones mágicas. Por lo tanto, no tiene sentido enfadarnos con ellos. 계단 다 주바스도 주바스에다 템바메 템바모르베 페레 Ujú, 주바당 수녀당 주마당 밀람스도 근데 와도 사마 치바리 템바모르베 최던지 랑원에 모르베 펠티자레 주바 ujú. Y este término de emanación mágica es para referirnos a algo que no existe verdaderamente. También lo podríamos, otros ejemplos de esto serían reflejos, ilusiones, sueños. Todas estas son objetos que no existen verdaderamente y que no existen de manera independiente. 제가 다 신제군 주마다버리 밀람다버리 콜 밀람담바나 신제레 아니지 데니 타레 데니 녜레 데니 Ujú. 퍼미세레 제타 제 로에게요 마레스 라레 로 트리바다 치와레스 밀람다 치와레스 Ujú. Y entonces, si decimos que que todos los seres son como emociones mágicas, todos los seres son como sueños, entonces no tiene sentido hacer esta diferenciación de este es mi enemigo, este es mi amigo, porque son como emanaciones mágicas, como sueños. 가에서나 간데산다 거서 단다 랑게 녜다 소스 쪽보도게 아 소소를 담만보 사사레 소소 단다 잡 마가오스 미데게 소소 녜다 쪽보 만보 제사레 지다 코 템바 제민도 거스 템바 민도 거스 Ujú. Y ¿cómo podemos pensar en esto? Pues muy fácil, podemos ver que quienes actualmente son nuestros seres cercanos, nuestros amigos, después nos enojamos con ellos y se convierten en nuestros enemigos. Y quienes anteriormente eran nuestros enemigos, ahora también pueden ser nuestros amigos o seres cercanos. Entonces, estas divisiones no son nada estables. 지다 제든 쿠에 치스다 이denje 야마레스 세데라 자 세면라 녜 세면라 녜 세데라 자 메즈 나가라라 베진 롱아마디 소스 쪽보 로치마디 자 롱아마디 소스 자 로치마디 소스 쪽보 척도 거스 메드지라이 Y en este mundo que es como una rueda que gira, pues eso nos pasa, que quienes son nuestros seres cercanos se terminan convirtiendo en nuestros enemigos y viceversa. El que hace un año era nuestro amigo, ahora es nuestro enemigo. Quien hace un año era nuestro enemigo, ahora es nuestro amigo. 어디 텐데 미리 봐서 다 숨바 로하고 다 뒤도와도 진짜 겹서버려 숨바 로하고 쭈버도 시버를 전에 초 미리 봐니 어디 Ujú. Y por eso, pues resulta ilógico enojarse con ellos. Konda, de Yankasunan, Ruwakun. 쭈버도 시버를 전에 Ah, 초 미리 돼 sí. Ok, entonces simplemente era otra vez. Al comprender que todos los seres son como emanaciones mágicas, el enfado resulta ilógico. 와야 다 뒤에 저는 샤르가 순서지로 어디 Ujú. Y Shloka, estrofa número 31. Así pues, todo depende de otras cosas y estas, a su vez, dependen de otras. No son independientes. Sabiendo esto, no me enfadaré, pues todo es como una creación mágica. 어 로서베 Ujú. 다 뒤에 대다 턴제 신왕지 있어 다 어디 로군 신제 턴제기 아니 저 신왕로 때네 로 레다 녀몽 신왕도 중년이 강사샤다래 왔어 그랬다 Ujú. Tenemos pues que todos los seres transmigrantes, todos los seres sintientes están bajo el influjo
de otros elementos. ¿Qué otros elementos? Pues que actúan bajo el influjo de su karma y sus aflicciones mentales. 어디야, 다 저기 대화다, 동예다, 아니 제가 너 저기 동예세를 참다가 아니 배 교당 깨라 때네, 아니 중얼해 봐, 시거래, 신왕키로, Ujú. Y tenemos que... ¿Care la tiene? 저 신라 때네 중얼해 봐. Ah, ya, sí, sí. Entonces tenemos que toda la felicidad, todo el sufrimiento de vidas presentes, pasadas y futuras, todo esto surge a partir de otros elementos. 제당 알아서 대화 녀야 되당, 동예 녀야 되당, 참다가 중어마지 되게 대외 중원도 써야 당, 동예 중원도 로상제 아니 중얼해 봤어. 중어망어망어망원도 쏘네 아니 대화 녀야 당, 동예 녀야 돼. 중원을 쌓아서 왔어. 이 담아 Ujú. 생활이다. 주 생활이스. 제부디 주 생활이스. 제부디 줄라 떠바래 주 생활이라 그랬다. 로. Ujú. 제부 코로나 라마민도 주디 생활이샤. Tagarán. Shenwan. Ok, y así tenemos que la felicidad o el placer que experimentamos, el dolor que experimentamos, provienen de causas y condiciones del pasado. Es decir, que hemos creado estas causas y se hace un continuo hasta que maduran y ahora experimentamos felicidad. Creamos causas de sufrimiento en el pasado que se mantienen un continuo hasta que maduran y ahora experimentamos sufrimiento, pero existe esto otro que los influye. Y por esto son resultados, porque cuando hablamos de resultados, quiere decir que hubo una causa, que dependen de una causa y por lo tanto no son independientes, sino que son dependientes de otros. 아야, 제가 주 뒤단 뒤기 생활 주 뒤기 생활 때네 한 레부디 깨고 끼요 말어 끼요레스 제가 뒤다 뒤 주변나 신레스라 되더라 신내 주도고 뭐보고라 처음 주로 어떤 데시 아니 아 주된데기 아니 레부 참아다고 주 생활 때네 주변나 신지레 제가 다 신제 건드진라 아니 건드사이 게임도 거스 Ujú, ujú. Y puesto que dependen del otro, es decir, perdón, puesto que los resultados se producen a partir de su dependencia con las causas, entonces estos resultados no son independientes y en este sentido son también como ilusiones. Por eso dice, sabiendo esto, no me enfadaré, pues todo es como una creación mágica. Al ver que todos los seres son como emanaciones mágicas, no tiene sentido enfadarme con ellos. 와야, 다들 신자들 이제 주보단지 신에 뭐보건라 초면지 신자라 아니 콘로사의 재민도가 세로 Y entonces viendo que todos estos seres dependen de otras causas, no son independientes, no tiene sentido que me enfade. 어디를 다디네 다 녀몽이 싸면되지 최배 순샤 녀몽이 다 콘르 지단 녀몽 싸면 근데 콘르 싸면 내작 싸면 여러 와 어디를 다 녀몽이 싸면 녀몽이 싸면지 뽕하라 안 빈주기 대권만이 똥마징 되는데 통고 그래 와 Ujú. Y ahora, para ser capaces de abandonar estas raíces de las aflicciones mentales, es decir, la raíz del enfado, la raíz del apego, necesitamos conocer de, de primera mano esta, este surgimiento interdependiente de la talidad. 담보 컨트롤을 차샤바이는 되게 러인 봐 컨트롤세디 녀모 지다바지레스 당고 컨트롤 문조와디 판종 근데 컨트롤 사벤디 컨트롤 사메로 컨트롤 사벤디 판종 발라 컨트롤 짜와니네 파 뽕알라 아니 컨트롤 사벤 매버초로 사벤 컨트롤 사벤 뭐버초알라 아니 동반이 때 띵주고 대코나니 아니 코네 아니 코뽕 그래서 말해 띵주고 대코나니 라시메 봐 떠발라 로버 차오 손도 Ujú. Ok, entonces,
para poder abandonar el enfado, necesitamos primero saber qué es este enfado, cómo actúa, cuál es su semilla, pero ahí está el punto. Para poder destruir la semilla por completo, necesitamos conocer la vacuidad, necesitamos conocer la originación interdependiente de la talidad, necesitamos conocer la ausencia de una naturaleza propia o verdadera. 아야, 다 딘디 다간 집어치, 어딘 집어치, 다 Mm, 디치. 이네 다 숨바 초안 도급이 겸제, 다 콘도스 거래. 초서 또 콘도 도급이 겸제 열에 숨바 콘도 도급. 초안 도급이 괴바니 다 콘도 도에 그 괴바 가래. 괴바 가르치도 아니 걔를 콘도 봉예. 괴바 가르치도 체체 지기에. 그러 걔랑 알아도 괴바 가르치도 알아도 내 스베류 알아도 가르치도 닝여래. 가르쳐도 연결 세들이. 지난 로중데 가르쳐도 지게 어디래? ujú, 그거 ujú. Y el siguiente encabezado dice tres, necesidad de revertir el enfado. Entonces, aquí nos da la razón por la que necesitamos revertir el enfado. ¿Cuál es el propósito? ¿Para qué queremos hacer esto? ¿Para qué es que estamos estudiando este capítulo de la paciencia? ¿Cuál es la esencia o para qué nos va a servir esta esencia de la paciencia? 그래. 말아서 준주 단다 스벨류 디 괴바 가르쳐도 아니 괴바 가르쳐도 연계했으나 나 스바 공예 쳐도 공 스바 공예로 녀모 방예 쳐도 타와 토예 쳐도 상계 고방 조예 쳐도 아니 스벨류 연계. 그거 돼. Ujú, ujú. Ok, entonces, ¿cuál es el propósito de que estemos estudiando el capítulo de la paciencia, de la adopción de la conducta del Bodhisattva? Pues el propósito es de que yo cultive la paciencia, de que yo abandone las aflicciones mentales, que alcance la liberación, que alcance la budeidad, pero para esto necesito primero cultivar la paciencia. 다 인제이 괴바세들라 내고기 괴바다 터두고 괴바니요 내고 괴바세데 내고 랑센 기부 리 기부 와 아니 내고 원돌 하다미 고만 토예 터두 니레 타바다 던지 고만 토예 치더레스 터두디 터두 괴바디 인거 Ujú. Y hablando de propósitos, existen dos propósitos, los propósitos temporales y los propósitos últimos. Así que los propósitos temporales serían de yo mismo gozar de una mente feliz, de bienestar corporal y podemos decir también de renacimientos en los reinos superiores. Pero el propósito final es llevar a todos los seres al estado del gozo. 아야 다 괴바디리 다 초안도 괴바니 달로 손지 손이 셔러가 Ujú. Y entonces, hablando de este propósito, tenemos la estrofa 32 que dice, puede que digáis, oponerse no tiene sentido, pues ¿quién se opondría a qué? Afirmar eso no es absurdo, pues con la paciencia se interrumpen los sufrimientos. 아야 다 담보 디스거라 단디로라 Ujú, 다 지난게 럽송았어 아니 녀몽게 띵원데 러다 녀몽게 사베본알라 띵주게 디코나 땡진조를 취 통고고도 전에 럽송았어 그래 러버래 ujú. 와 음. Entonces, en primer lugar, pues ya habíamos dicho que para poder abandonar las semillas de las afecciones mentales, necesitamos conocer la vacuidad y la talidad de la originación interdependiente. 제가 띵주 세대 니네게 셰야게 로시 니네 안데 진주네 띵주 땡진 조와쇼서다 런식이 뭐주비 땡준도 그랬어 그래 최던제 Mm, 런식이 뭐주비 띵주라 쓰고 야만자 다 최던제 런식이 뭐주바 니나 런식이 주비 최대 뒤장야 매바이나 하나 녀모 간데 스풍님베 녀모 간데 스땡님베 라다 고쳐봐 저거다 ujú. Y lo que decíamos entonces es
que esta originación interdependiente, según la adopción de la conducta del Bodhisattva, se refiere a la ausencia de una naturaleza verdadera, es decir, que todos los fenómenos carecen de una naturaleza de existencia verdadera, pero si esto es así, también opera para las aflicciones mentales. Pero aquí el debate que está proponiendo es, bueno, pero si entonces estas aflicciones mentales, estas aflicciones y todos los poderes que sirven como antídotos para estas aflicciones carecen de una naturaleza de existencia verdadera, pues, ¿qué es lo que se va a poner o qué es lo que va a servir de antídoto a qué si finalmente nada de esto existe? 시 담보니 시 간시 데도와 되게 샬 되게 시데 간시 강진 다자다 다버려 많이 신 메시나세디 쯔바레 쯔바체 와가 치니보데 레레 다 딜로도 런신기 투베 최디 뒤장양 메나 님부 간시게 반자 간다신 다버려 지기 님베 라브레다 어디 쯔바레 어디 Entonces tenemos las primeras dos líneas que dice, puede que digáis, oponerse no tiene sentido, pues ¿quién se opondría a qué? Este es el debate. Entonces piensan que si estamos hablando, más bien, si un fenómeno no es algo que exista de manera, que tenga una naturaleza que exista de manera verdadera, entonces no hay nada que se pueda, no hay aflicciones mentales, no hay nada que las pueda abandonar, puesto que no hay nada que exista verdaderamente. Eso es lo que está diciendo el debate. 강인스나데 강인스나 반자디 뽕야 매와 임바 다스고도 저버저 반자디 파 뽕야 매마다 님부고라 님부디 런식이 뭐주베 치르스 런식이 뭐주나 아니 반자 뽕야 민도스 다 저버저 어 Entonces, 너바 básicamente 미르게 es que aquello que queremos, como aquello que queremos abandonar carece de existencia verdadera, entonces también no hay, aunque se apliquen los antídotos, pues no se abandona nada porque en primer lugar esto que se iba a abandonar carece de existencia verdadera. 와야 다 렌저리 와데라 Ujú. 데라 때네 사트치 와 치니보데 데라 때네 동년남 진제 조도 미리 Mírigme. 메리 메스 메리 메스 다 테레스 다 데네저 데라 제자 Ujú. 야 킬로 Pero entonces la respuesta a este debate viene en los siguientes dos versos, que dice, afirmar eso no es absurdo, pues con la paciencia se interrumpen los sufrimientos. 어디래 다 그런 게 런싱이 주바 캬라로 왔어 최던제 랑원에 주바 캬라이나 런싱이 똥바 세대 아니 자와다 지바다 레가 나셔디 되게 Ujú, 말했어 그랬다 ujú. Y lo que está diciendo es, bueno, ustedes lo que hacen es afirmar que hay cosas que existen inherentemente, como lo habíamos visto, que existen de manera independiente. 제가 런싱이 똥베 뜬라 런싱이 똥베 뜬라 자와다 지바 저 메시바데 키라레스 제가 만조서 그랬다 나라서 우마 튕기워 니네 내 준주네네 런싱이 똥베 런싱이 뭐주바 인자 아니 녀보께 요래 반자봉에 요레스 Ujú, ujú. Pero al afirmar que existen objetos que tienen una existencia inherente, estos objetos no podrían ni ser agentes ni realizar, no podrían ser agentes que realicen acciones, no podrían ser acciones realizadas. Entonces, si lo vemos a partir de nosotros desde el punto de vista prasángika, es puesto que carecemos de esta naturaleza de existencia inherente, que entonces podemos crear acciones que pueden abandonar las aflicciones. 되는거 단대와 되와 런식이 주베 똥바텔라 미르바 메데와타 빵니사 빵바다 빵자다 님보 빵니 런식이 주베 똥바 떠바 빵니 런식이 주베 똥니서 런식이 뭐 주베 똥바 떠바 텔라
때네 안에 컨트롤라 써봐도 반점도 그래스 컨트롤 사변 좀도 그래스 라브레 Ujú, 이 맞아요 안에 돈에 컨트롤 사변 좀돈에 끼에도 기 맞찬도 그래스 ujú, ujú. Y justamente eso es lo que le contesta es, puesto, no es, no se necesita, perdón, puesto que el objeto de abandono no es algo que tenga una naturaleza de existencia inherente, es por eso que se puede abandonar, porque carece de esta existencia inherente. No es algo contradictorio, no es algo absurdo, que es debido a que carece de existencia inherente, se puede hacer una acción que lo abandone, no al revés. Si tuviera una existencia inherente, sería imposible hacer algo al respecto. 아 데려와다 최던제 런싱이 주베 동바 최다제 런싱이 뭐 주베 동바 데라 때네 Ujú, 아니 콘로라 서베 녀목의 사베 탐제 아니 마세주 그레스 세스나 ujú, 아니 돈에 소소라 돈에지에 안지 돈에기 주 돈에지에 주 미찬주 그래 돈에지 미찬주 그레스 y justamente por ser, porque los fenómenos están vacíos de esta existencia, perdón, de esta naturaleza de existencia inherente, el enfado y todas las demás aflicciones pueden extinguirse y, como dice aquí, debido a esto se interrumpen los sufrimientos o se interrumpe el continuo de sufrimientos. 아 델라데나 다 제가 나지기 기회 돈이 나외 돈이 최외 돈이 아니 마 진짜 봐라 안 데베치로 단 진짜로 그레스 Ujú. Y por eso el sufrimiento de el nacimiento, la muerte, el envejecimiento y la enfermedad, así como el sufrimiento del cambio y el sufrimiento compuesto que lo permea todo, pueden llegar a cesar. 아야, 다 되네 된디. 다 된다. 마 등가디기 다. 나의 셰야 등가디 된다데 마 뒤뒤제 Ujú. 마셰. 이거 된도하니. 된다데 Ujú. 마 뒤뒤셰. Y ahora procedemos al siguiente punto, que es el sumario, es decir, nos condensa todo lo que se ha dicho. 단다 뭐니 셰디 가르샤버레 쓰는 언제 가르샤버레데. 치리베기 다 세디 간데레 스티파 가서 어디 Ujú, 가서 되네 아니 신자 단지 주바다 주마 밀남는 신지레. 때라 콘도제 민두고 ujú, ujú. 이거 Y 알아서 que habíamos visto hasta ahora, bueno, pues la refutación al yo permanente que tienen los no budistas y también que como todos los seres son como emanaciones mágicas, como ilusiones, resulta ilógico enfadarse con ellos. 다 반자 강식이 아니 년부 강식이 반자 가르 봉그레 살라나 아니 반자다 년부님어디 런싱이 주베 똥바텔라 때네 안 녀모 Ujú, 탄제 사베마 봉그레 살라브레 ujú. Y también que el objeto de abandono, así como las aflicciones, perdón, así como los antídotos con que las vamos a abandonar, es debido a que son vacíos, a que están vacíos de esta naturaleza de existencia inherente, que entonces son capaces de destruir por completo las semillas de las aflicciones. 아야 다 되게 된다다 다 된대리 다 된대니 다 셜같이 들라다 순서송 Así que en esta estrofa es donde se va a condensar el significado de estos puntos. 로베 셜같이도 Así pues, la estrofa 33 dice, así, cuando vea hacer algo incorrecto, ya sea a un amigo o a un enemigo, recordaré que ocurre debido a las circunstancias y permaneceré sereno. 다 요레스 알아서 다미 알아서 된저거 지기 신제 간데지 깨월람바이네 다세라고 녜세라고 따지 장에 바마세디 요레스 따로와 알아서 미나라다 예리 신제 돈저도들레 코랑 지기 다시 초래체 하셔서 난 예버체 지기도 신제 돈저도 놀래래 음 Ujú. Y pues sí,
vemos que esto es lo que nos pasa, ¿no? Cuando pensamos a partir de nosotros mismos cómo vemos a los demás, pues hacemos estas diferenciaciones de los seres sintientes, de que algunos son nuestros amigos, otros son nuestros enemigos, otros nos parecen seres neutrales o indiferentes, pero siempre estamos haciendo estas divisiones. 다 존재에서 대외나 대외에서 존재고 대외 자양서 대외는 존재 대외나 자암서 Ujú, 천대기 자 알아도 천대기 코니 자니 코니 아까 나라 자치기도 세 진도 안 자양서데 코니 녀레 코니 쪼버리 코가 전부 있어 지로고 알아봐. y entonces dice así, entonces nos está diciendo que debido a esta razón, así, ya sea a un amigo, ay, aquí está todo revuelto en español, empieza ya sea a un enemigo, es decir, alguien que nos ha dañado, alguien que nos cae mal, alguien que nos molesta, o a un amigo, alguien a quien consideramos cercano, que queremos, que apreciamos. 다 미리 받쳐야 돼. 미리 세대. 다 콜라 미리 봤을 때 콜라 네 받쳐야 될 미리 봐. 리 Ujú, 세대 펜도 인들 리 봤어. 미리 봤어. 리 ujú, 받아 미리 봐. 미리 다다. 미리 집어 알아서 리 세대 소설 펜도 인들 리 받쳐. 미리 봐서는 콜라 두자 쳐야 돼. 아니 알아도 미기 통도 왔어. ujú, 또 왔어 그래. 미리 집어. 내가 너가 ujú. 미리 집어 통조 나. Entonces, cuando los vea hacer algo incorrecto, y incorrecto quiere decir algo que daña, algo que no es de beneficio, que nos podemos dar cuenta claramente, ¿no? Lo podemos ver directamente en cuanto veamos que amigo o enemigo haga algo incorrecto, es decir, que dañe o no sea de beneficio. 다 리바디 어드레 다 미리바체바데 딘저웨 다 미리바체세 소소 컨트롤스에 미리바체세 소소 컨트롤스에 이 딘저 강사디 다 이제 코영아 다사버레데 코영아 Ujú, 도자지 그 잡아야 돼 코란레 라와 요마레 코란이 지 코란 컨트롤되게 코란 먹이 봤어 바래 시거래 ujú, ujú, ujú. Entonces, bueno, cuando nos hacen algo correcto, algo que nos beneficia, pues no hay problema, pero cuando pasa esto incorrecto, es lo que hace que nos enfademos, es lo que nos crea enemigos, pero debemos de pensar, lo está haciendo no de manera independiente, no por voluntad propia, sino lo está haciendo impulsado por sus propias aflicciones mentales. Por lo tanto, no es correcto, no es lógico que me enfade hacia esta persona. 딘저 찐레 주 딘저 찐레 중도스 나 컨트롤 세소스로 나 슬로데 Ujú, 나 컨트롤 세소스 컨트롤 다 나니부터 타데 짐브레 나 컨트롤 세소스 ujú, 나도 안돼 아 컨트롤 세거도 나도 와 제가 나 세대다 컨트롤 세대 타데 넘버를 주의 버지 아주 ujú, 롤 차요 ujú, ujú. Y tenemos que ver que en realidad este enfado es solamente una circunstancia, es una condición. Lo podemos pensar en nosotros mismos como me enfadé o me enfado. Entonces está por un lado el yo, pero por el otro lado el enfado. No son la misma cosa, sino son entidades distintas, el yo y el enfado. 나 컨트롤 세소스데 나디 가바도 컨트롤 사냥이 나디 가바도 저는 후비실 가바도 Ujú. 쎄다 Y lo mismo cuando digo, yo me enfadé. Este yo que se enfada, este yo, ¿dónde está? ¿Acaso son los agregados o qué es? ¿Dónde está? 다야 말이 다 쎄네 뭐야 야 단다 나 컨트롤 세소로 다 나디 가바도래 나 Ujú. 민두 음 Y así inmediatamente cuando nos enfademos así, podemos decir, yo me he enfadado, pero este yo, ¿dónde está? Lo buscamos y no lo encontramos. ¿A dónde se fue? 다다 나 컨트롤 세소시 난데 주고 주인 봤을 때 방과대 난데란 주고 주인 봐 나도 살다인도 좀봐 내가 민두고 민두 고래 민두 라발레 민두 깜발레 민두 야 그럼 민두 컨트롤 사냥 나 그럼 민두 Ujú.
Y así cuando nos enfadamos, sentimos como este yo al que podemos apuntar como, ah, yo me he enfadado, pero a ver, este yo, ¿dónde está? ¿Es la cabeza? ¿Es los brazos? ¿Las piernas? No es ninguno de estos. ¿Dónde está este yo que se ha enfadado? Tampoco está en ningún lado. 오, 다 타, 다 저기 진짜게 나 컨트롤상에 나디 쟤는 얘기 민도대 니네 코 통해도 요바 인자 나서지 품을 때네 따잠기 나도 요바 인자 그 들어 찐 교다 찐지 채네 아니 코 컨트롤사버스 아 교긴 때네 인데 찐래 안 컨트롤 컨트롤사야지 교다 찐지를 때네 걔랑 컨트롤 레버스 그러 Ujú, ujú. Así pues, si nos ponemos a buscar este yo que se ha enfadado, no lo encontramos. Sin embargo, lo podemos nombrar, lo podemos etiquetar. Ponemos el yo a partir de esta etiqueta del yo, a partir de los agregados, a partir del cuerpo, pero resulta que estos agregados también están hechos de causas y condiciones y que nuestro propio enfado surge a partir de causas y condiciones. 야다 나세대 예다 민노데 제가 나 컨트롤 세세데 쟤네다 민도데 아 컨트롤 세세지 랍쳐거다 몰라 디요 말 Y pues sí, eso es lo que pasa, que deberíamos hacer, ¿no? Cuando nos enfadamos, pensar, ah, voy a buscar a este yo que se ha enfadado, pero al no encontrarlo, pues ya, podemos decir que no estamos enfadados, pues porque no encontramos quién se enfada. 야다 컨트롤 세 민도 다 컨트롤 세와니나 데들 선데 대원이 프랑스스 셈 기부디 컨트롤되게 맵 소사레서 안에 헬레세 되는 야간 요사레상다 헬레스 대쇼스 컨트롤 Ajá. 마사 Y también al observar que esto ocurre debido a las circunstancias, pues como dice ahí, permaneceré sereno, no me voy a enojar. 초까지 다 되는 대들 쓰는데 대화는 와다 상을 된다 식당제 아니 걸리제 계란데 콘드서나 계란 기부디 센 기부디 코 콘드 맵 속으래 딜레 대화들 흘려제 아니 센 기부시 대쇼 대화는 야고시 흘려 대쇼스 이거를 대화 많이 받지 대화 단데 기부 이후에 많이 받지 냐대 그랬어 콘드레스 거좀 그랬어 Ujú. Y por eso es tan importante tratar de permanecer sereno, porque la felicidad mental que hemos podido producir con muchos trabajos a lo largo del tiempo, en cuanto nos enfadamos, se va, la destruye por completo. Entonces, no dejemos que esta felicidad la destruya nuestro enfado. 제가 초파가 아니 이 대화서 그래. 심 기버서 이 대화의 초대 파가 이 대화지 마냐 바제 아니 바 nemboje ne de gres 아니 저거 chao Ujú. Así pues, deteniendo el enfado y no dejando que mi alegría mental degenere, mantendré mi felicidad. 어디지 다디네다 제 최셔라 셔가 찍도 년절대 어디 빈디기 O- 셔가 빈도와들 셔라 연자치도 ujú. ¿Que te randa? 어야 yes Ok. Entonces, pero esta sección consta de otra estrofa, que es la 34, y dice, si las cosas fuesen tal como se desean, ya que nadie desea ningún sufrimiento, nunca a nadie le ocurriría nada que le hiciese sufrir. 어디 가서 다디 빈디 쿤도르와 제데스레 겐지 신왕 많이 많이 나서레 다 제디 겐겐라 마데베 겐지 신왕 많이 많이 이나 코런시든 가르지요 말이스 로 코데데 그랬어요 Ujú, ujú. Y lo que está diciendo es, si no dependiéramos de las condiciones, es decir, si simplemente se dieran a nuestros deseos, pues simplemente nadie sufriría. 다 겐지 신왕 많이 이나 런신지 코라 망가바시 대이나 아니 신자 강양 안 제부 대화다 안 제부 대화 녀에다 제부 동년 녀에다 요 말이스 그래 건 겐 마데 바라와 어디래 Y, pero
puesto que o sea, puesto que no habría dependencia en las condiciones, tampoco habría los resultados de experimentar felicidad o experimentar sufrimiento. 단단 대도 싸우거나 제대로랑 제대로랑가 주주나스 가냐 Ujú, 돈이 가냐 돈이 면대베스 그런 찐라 마대베랑 랑시 거런데 주바이나 아니 가야 요 말에 아니 가야 매서 깨와단 가 매서 아니 돈이 녀야다 대화 녀야 요 말에 있어 그래 면대베스 ujú. Y ahorita estoy viendo que hay una diferencia con la traducción porque aquí están pensando, eh, o sea, aquí hay una parte que dice como cesar, como ponerle un alto. Entonces, la traducción lo entiende como las cosas fuesen tal como se desean, no habría ningún sufrimiento. Pero en la explicación que está dando Geshe-la, dice que habría un, un, otra vez, un yo de existencia inherente que, como es permanente, no podría experimentar la felicidad ni experimentar el sufrimiento porque no habría ningún cambio. 어아 된대도가 류제 단위 탄제장 수랑 돈념인 줄을 나 류제스 신제군이스고 신제 탄제라 돈념면대 받아 대원돼 버려와 신제군 아니 돈념 안 되게 대원돼 버치버레스 Ujú. Y también, ahora sí, siguiendo lo que dice, ya que nadie desea ningún sufrimiento, nunca a nadie le ocurriría nada que le hiciese sufrir, porque ningún ser desea sufrir. 어다 런식이 주와이나 쓰고 그 런식이 주다 째는 못돼 받아 안 지게레 대원돼 받아 돈념 만돼 봤어요 제게 요 말이스 응 Y lo mismo pasa si tuviéramos que los seres tienen una existencia inherente y verdadera, tampoco podrían desear la felicidad y tampoco podrían desear no sufrir. 다 런식이 뭐르베 딱 가르스나 누워서 신제 카실라 돈년이 나왜 신제 누워서 Ujú, 돈년이 나왜 신제도 대외기 나왜 신제도 와치 제가 그 런식이 뭐르베 따래 그거를 ujú, 알아도 통도 왔어 미게 통도 왔어 따따에 재면도 왔어 pero la prueba de que los seres no tienen una existencia inherente es que unos experimentan felicidad, otros experimentan sufrimiento. Esto es algo que podemos ver con nuestros propios ojos. Si tuvieran una existencia inherente, pues todos estarían exactamente en lo mismo. 알아도 돈년이 나왜 신제도 따다 돈년이 돈년 나왜 신제 알아도 맹가난 로메나 미 내가 가서도 돈년이 Ujú, 나대와 참마다 맹가난 이 내가도 참마 돈년이 돈년이 그러 뭐다 알아도 미게 통도 왔어 미시워 되게 가서 미게 통도 왔어 그래 그러 ujú. 어디서 그래 Y también lo podemos ver a la hora de experimentar sufrimiento, particularmente el sufrimiento sufrimiento, que es el sufrimiento evidente. Cuando tenemos ese tipo de sufrimiento, una enfermedad, por ejemplo, vamos al hospital y ahí vemos cuánta gente hay, cuánta gente está sufriendo por diversas enfermedades, pero vemos que también la forma en que experimentan estas enfermedades es distinta. Por lo tanto, tampoco eso tiene una existencia inherente. 기다 또 빼나서 그래 알아도 빼셔 알아도라 기회 돈년 중송 왔어 Ujú, 알아도라 야외 돈년 용도 왔어 알아도라 제베 돈년도 탐마다 가서 치외 돈년이 코 신이래 왔어 ujú, 신이 코 럼시래 왔어 ujú. Y también, por poner un ejemplo con nosotros mismos, nosotros ya hemos experimentado el sufrimiento de nacer, el sufrimiento de la enfermedad, el sufrimiento de envejecer y finalmente experimentaremos el sufrimiento de la muerte. Esto es la realidad. Esto es natural. 기다 알아도 나서나 나의 돈년 매버서 알아도 라와 야 말이 알아도 치외 돈년도 치외 돈년 알아도 매버서 라민도 거 라와 Ujú, 매와야 와인자서 라와 매와다 다디 신제 탐제 지거래 제나 신제 도졸라 안에 배요 콘로 제민도 녀모라 저기 저거 싸우 다디 참아 중에데 녀모왕이 좀 말해 제가 녀모왕이 봐
me va a de Yachimores. Ujú. Y, ah, y de el mismo modo que nosotros no tenemos la libertad para deshacernos del sufrimiento de la enfermedad, ni la libertad para deshacernos del sufrimiento de la muerte, todos los demás seres son igual en eso, que tampoco poseen esta felicidad. Todos, por eso no tiene sentido generar enfado hacia los demás seres, porque ellos también están motivados o están bajo el influjo de sus aflicciones mentales y es por eso que resulta tan importante que abandonemos las aflicciones mentales. Oya, dale de Shaga. Ta di bardurewa, Oh, behepo, de de Shaga. Tanda de cheka. Wadi. Oh, Shaga, oh, yes. Ok, bueno, entonces vamos a dejarlo aquí un momento y tenemos media hora de descanso. Ya, a la voz. Quiero Niesco, Leleche. Ok, entonces descansen un ratito. Ya, Sashi, Bigi, Chunshi, Menda, Tang, Rirol, Nisi, Ninde, Jem. Sanje, Shinla, Mente, Pyoba, Yi, Ndugu, Nanda, Shinla, Chöbar, Sho, Yitam, Guru, Raname. Ani, Ya, Da, Ya, Me. Ya, Chelan, Jenyo. Ok, entonces nos vemos en un momentito. Hasta. Ah.